toa Fale ka sapea Oe mama loa Oa unihe Ikai teus inonga Ita ulanga Onuku alofa Uofu kovuna Oe otusitoa Fale ka sapea Ko tau mau. Kata ki kanga mo paspasi mai fahu o Simione ki mua ko o simea ai fahu ko o Malia Vito fisi ilo se wakalahi fa malo apito ho me Hawaii ke whakalang-langi aho Malia. Mo kata ko mol paspasi imai ai fa Simione Vito ko kuliana Vito ka maafog ne toko wa ke pe Alina Motuliki. Pae ko vai Simione Vito ko kai vai Latu. Paspasi mai. Okat kiai ko ngomatu Malia Vito amanaki mo pelinta aho. Ay malo apito. Tautatali bridesmaid lome mai lau mohahana ki malai kulan namoa. Sister of the bride kapehefa ka cousin of groom. DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo, DJ Bravo. Champion, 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 champion. Everybody knows say Bravo, a champion. Champion, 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 champion. Everybody know Chris Kane is a champion. Beanie a champion, Bounty a champion, Marshall is a champion, Bundy is a champion, Paula is a champion, Lara is a champion, Gail is a champion. Don't forget Michael Jordan, Obama a champion, Mandela a champion, Serena a champion, Wendy a champion, Bridesmaid Priscilla Melino Kerevalu. Cousin of the bride, but cousin of the groom. Turn me up, just turn me up a little bit. Turn me up, girl, it sweets me well when you call my name. Really let it Julie Hay Moli Mafane Kakala, cousin of the bride, cousin of the groom. Shuffling, shuffling, shuffling. Every day I'm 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 shuffling.
Maid Betty Talanoa, Mubaka Mo. It's Mr. Mady, legendary beat. Body, oh body, oh, body, oh body, oh, walele, walele, baby, walele, walele, Maid Navaja Molly, my basement Antonia Vito. El movimiento urbano Prestige. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso baja y pasa el limbo. This is the remix. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, el piso baja y pasa el limbo. Esto está como pa' rumbear, pa' pasarla caliente. Con toda mi gente, no favorece el sol, tu bronceado y el calor. No puede estar mejor. Esto está como pa' rumbear, pa' bailarlo caliente. De espalda y de frente. Hello, Flower Girl, Grace Kelly Feal, and nephew of the groom, Page Boy Ring, David Tony Jr. Ole, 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 ole. Shake the bum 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 bum. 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 Si armó la rumba. Como menite na tau tali ko toa pia mo uhi ngai e tau heni oni. Tau tali fefia. And Mr. and Mrs. Simione Malia Vito. Please all be upstanding as we welcome the newlyweds, Mr. and Mrs. Vito. Venue center, can you please get the lights on? Come on, Mr. and Mrs. Vito. Yeah, yo, yeah, yeah. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on! It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times. Malo, kataki at Mr. and Mrs. Vito. Meat komono fanga patogi Moimoi tombo ka fondonga. Can we please have the newlyweds, Mr. and Mrs. Vito, make your way to your seat, followed by the bridal party. Whakatapu fuki o tua a whio tau loto ngā. Whakatapu fuki ki a piso pe Latu mai langi mo haataki loto. Whakatapu fuki he whanau mo whangamakapuna ho i ka pehe fuk mo haa matapule. Whakatapu fuki ki he whahu o Simione Vito, ka umaa fuki ki he whahu o Malia Vito. Whakatapu fuki ki hongo mea mali, aia uhi tau whakatahataha mai ai,
i he aho ni. Ka mawha ke whakatapu ki he taha kotoa pē ko i he malu o whanei. Ka e tāwhok mo oku ko mo OMC e aho ni ke o atu a tali loto mā whana hounga ia au pito i ho tuku taimi ka maumi amai ke tau kau whakataha i ono whakawhiawhia i pe whakailonga ai whao whamili fo o i he ahoni o Simione Malia Vito. Ko wilo whapapau ka nai kai ki mou tolu, i ho mou ngahi lotu, mo ho mou ofa, mo mou tokoni. Hei kai ke tawa usia mai, ai aho whakawhiawhia koni. Pau koe ke o whetuka whainga mālia koni ke alu tai whakamalo ia ki mou tolu kotoa pē. Pau mou osi mea ai kotoa pē, kone ngāri kātoa ngā pē, e tai mou mea mai ke tau kau whakataha, pau ko whamalo at i ho mou tuk taim ke mou mea mai. O ko whetō whakawhainga mālia ko ni e kula he kau whakahawhi mei muli. Pai kai ke ulau whakaiki ki na si tōha taha. Kau ki hena kau whalau me Hawaii, Nuusila, Tonga Eiki. Ka pehe whuke whakaloto Seleliani. Whamalo atu i ho mou mea mai hi aho ni. Mo ka tak whamole pe te ngawe ak whatolo ua ngolea ko hi inas koto ai a ngai whakahawhi muli. First and foremost, I would like to acknowledge our Heavenly Father for His amazing grace. I definitely know that there were a lot of prayers, a lot of sacrifices, a lot of support from both families to actually make this day happen. And if it wasn't for Him guiding us, providing wisdom, all sorts, this day would not have been possible. So therefore, my first acknowledgement goes to Him and foremost. Not only He brought us together, two separate families, but also uniting the starting of a life for Malia and Simione to be husband and wife. And today onwards, that is exactly what they will be, Mr. and Mrs. Vito. I would also like to acknowledge members of the clergy, Bishop Latu Mailangi, and other bishops. Also not forgetting other church leaders from other denominations. Welcome. On behalf of Mr. and Mrs. Vito, both families from the groom and from the bride, we'd like to warmly welcome you all here today. Life is all about choices. You could have made a choice not to be here, but you being here was a choice you made, and that is a testimony of how much you value your relationship with Mr. and Mrs. Vito. Not only them, but it could also be through their parents, through their siblings, and for that, I thank you. As we all know, without you all as invited guests, it wouldn't be a celebration whatsoever. So for that, I humbly thank you for your attendance. I also would like to acknowledge that we have families who have actually made it here from abroad, the different countries, specifically Hawaii, New Zealand, Tonga, and also definitely within here in Australia from the different states. Thank you for your attendance. Please bear with me because as you know, we're Tongan, so we will always converse in Tongan first, but rest assured for the non-Tongan speakers, I will try my very best to interpret so that you don't miss out on the program. So sit back, relax, and hopefully you will have a good evening. Ko whetō ofo ki a whainga mālia ko ni ke whakawhei a pisope Latu Mailangi ne kātaki o mea mai o whakahoko ai lotu kamata ka māwhoki a tāpekine tau mea tokoni. This very minute I would also like to please ask and request the presence of the Bishop to please start with the opening prayer. As in the Tongan culture, we always start with a prayer, and to also bless the food. Thank you. Dear loving Heavenly Father, we gather together here as families and friends in celebration of Simione and Malia's wedding day. And we are grateful for this opportunity to be here. Father in heaven, we ask a special blessing upon them, that from this day on, it'll be a blessing upon them as they strive to build a new family. May all the love and support go out to them as they strive to do so.
We ask thee at this time that thou would bless this food that has been, that it will strengthen and nourish our bodies and prepare us for the remaining day that lays ahead. For those that have made sacrifices in preparation for this meal, and be a blessing upon them. We ask for these blessings and other blessings that are in store. In the name of Jesus Christ, amen. Famalo fo ke piso pe ke whakahoko e whatongia ko ia. Te kole pe ke DJ ke tātā mai ngai whasi, ke taim ta tau pe te tali ki he, tali ke whale ke whakahoko e nau ngāwe. Ko tawanga whakataunga ngā whakatonga ai buffet. I hau ni o kui whapalain koe set menu, ai te tau kamata ki entree, pe hauka lewa ki ai main meal, ma dessert. Ko ia me a whia mali e peo mono whangata ki taha, kai sevi mai ai whale. Tau tukang mua ki taimi no pe, kai kamata lewa, kai he lotonga ko ia e tātā pe ai whasi. Obviously, I don't need to translate that because obviously a set menu is always served by entree, main, dessert, and so forth. So obviously, sit back comfortably in your chair. I will ask the DJ to play some songs, and then let's just work with the venue. When they're ready, they'll start serving. Thank you so much. Mo il kai hokat pe tau po kalama mo ma lele pe mo katak famol mole e hokat pe ai serve ai faleni ai entree pe neong e kilonga ka go pau pe ke hokat ai ngawe kata hokat tau po kalama e tai mini leva te kole leva ke fa fonga me ta fa ke Simione Vito vanga na kautai ke ne kata ke o me mai me ki mo ani o whakahoko lea ta fa ki tangata. As entree will continue serving, just please be patient with that, but the program will continue. So next on our program, I will ask Wangana Kautai, who is a representative from the Groom side, to actually come and say a speech. Thank you.
ko re fa mo re tu hen ho ek ha mata pure mo to ka to o ilahi ho wa ko ni hono o mia ke tu o ha he re ha mia ko ni mo to fa po o ri ni o ilahi e me fa ngata ia ka hange ko lau he kai tu ko va ka fa ha ka kau ko pau ke fa ta pate ke fa ha mo ui ko te ke fa ha re ko kore fa mo re mo tenia ho ek ka ha re o ku ma he pa mo fa mo re ya nge au ko ku ngata nga pe ia ta tu wa fa ka mo fa o tu ma fi o ko ni afio se ta ka faru o langi tau pot o ne fa la na tola me nga ha mon lalo to nua mono ha ka fa fai nga mare a honi ke tau ka to mai geni fa ta ha fi fa ta ha mo fa mi fo go ni pe ko ngo po lo to go ni ku fa ka hok ia ka lais ko fa ta pa to ni ke pi so pe muha ta kilot fa ta pa to ni ga ho e ki muha ta pure fa ta pa to ni ke nga hitamai nga hi fa e ta la vo mo fine moi tau fa nau ki he lo to ngani ka pe ke so la mo vu langi ata ka te au la fola lo atu fa ma lo coin ko wo e kai ke la ma ha re ka ko ko re fa mo re atu ka pa ya ha te ha la ke da ko pa mo ka ta ki ko ngata nga ai te urea he so urea ko ofa ni o sigi as forno ko ofa he hoa ko ni tau fai e se o his fai e se toko ni aki fai e mo se o fofani ia kalais hoa ko ni pe ko to mare va ofa o fakare ake so de ko ni ko o faki ko ke hu fanga fatapu hange ko motu amo mono toloaki o ku ne o faki me nga fenga ta ko to o ku pehe e tau o faki hoa ko ni a Vito mo Maria aki hano tanumaki aki hano pou aki hano fui faka lau Maria ke whaka mahino ko e tau ofa he pōni o tau hanga e lufi ai heni ai o ngō pōloto ko e ni ake lerei ke nalawa whanonga ai kona kaha u ka pahe kai ke tau hanga o ofa ki a Vito mo Maria ka koutui ka ke hano anga e tau heni hoa ko e ni rawe atu ke he whaa ko fa uta kapa he na ke ta fa uta he se fini mo Vito mo Maria ko tu he ke hano aunga ko ta fa ta mani ba ko re fa more o ko ta fa ta tolo ko ni se fini ko mi atokoni pe ko paanga pe ko koroa ko ta fa ta mai he o e se ko ni kono fa utahai a Vito mo Maria aka lau Maria mo tau ofa ko nu tau fata he se fini pa ko tui anga e tau fata he se fini ke fai hano fa utaha a ngo polo to ko ni ko langa he se fini manaka haung ako ave fa ka to ke a ko a takai
Ko ata kai ko ni o Vito mo Malia. Kai ke tau toko ni ki ai. Ai hano ngahi a malu, be ngahi fili, ngahi whakatauere, a te voro, tau tau tui e ora lere. Peka pa he kai ke tau hanga malu i mo ai. A Vito mo Malia, pau tau tui, i whangata hoka naua. Koi a mori heni, kai poki te maua harehe, kai te wanga, ka ko wongo i pe, ko ki kuku ni te ore aki pe ko whakamalorahi heni. Anau tolu na nau whai e tora nima hei whiwhini, ko kore whakamore heni. Ka kai lato hao whia mau, ka whakamore a ngai ko hange ka rau. Hei hei wa halata. Ka koia ko kore whakamore atu heni, whakamori tuka ke kure a koe ni. E Vito, ko ho Mariana. Maria, ko ho Lariena. Leva malanga tua ofat.
malu ka ban ka ta ye lava katonya. Kita imini lewe te tau hokat lewa kita fa akia Malia aye kokole kita ngatai kia. Malia manaki aho kene me amai mu a whakahoko lea ata fa akia Malia. We will continue on with the speeches, and now we will ask the bride's father, Amanaki Aho, who will come and fulfill their responsibility of doing a speech on the bride's side. Thank you. Tulo. Kore whakamore atu. Koe taha au totonu kene whakahoko e whatongian. Oku lou sia e tauranga. Koe ai kai tuku e waka whaiha kakao. O i e te nofo. E puato i nofo. O lukia ai li pine. Lau manu e ki ake o e piu tawhai. Ata he vai ko tu futere. Mo e vai o moko. Mo e heilala kiri toto whanua tanu. Ene wakili ai loto e siare o e umutangata. O vela si otu ngutu tapulea ke vete kina e te fia he langi ko tau. Ai maalie ai tuitu o e ngai kakala. O whakawheta ai ki e tamai e wani ko e ngahi tāpuaki mono ko ka kolo ake e tamaui. Pea tapu moia o kune pure au niu he universini. Whakatapu ki he haa eiki kotoa pe o ku whakatapua. Whakatapu heni ki he kau pisope, mo he kau takilotu kotoa pe o ku tau kau whakataha he maalalini. Whakatapu heni ki he ongo mea whahu. Kataki. Whakatapu heni ki he ongo mea mari ki a Maria mo Simione Vito. Whakatapu heni ki he ongo whahu. Ki a wansi fisilo se aho wakalahi. Pea mololo mana ia kakala. Whakatapu heni ki he kau taule leka kotoa pe. Kau maa ki mau tolu kotoa pe. Ka inga, maheni, whamiri, o tau heni. Ke kau ngā whakamooni ki he wheluteni a Maria mo Simione. I he kōhiri, nā he hoko pe whau mo e polata. Mo te whalala pe ki he waa mei popo. Tā lunga e mawhau atu ai tau kup maani oni ai whaumoi ko sisiu ka laisi. Ki he apostola o pita ko ka mata kene melemo i he moana. O ne li liu ai polata ko e whau. Kai lava ki tonu pasika ai foi palo e ape whakatonga. Pea ifo lewa e te whalala ki he pua ko whanongo talanoa. He kua hoko e whau mo e whau he ahoni. Atu ai whakamalo ki e ongo. Whahai i he piki hama mo e wahi manawa u tau whai. Hei kui kai he tau kei muri mo au nofu ka koe kau ngā kolo. O ku mana ko hoku loto ke whakahoko ata ki talanoa. Ki talanoa hamu ke whakailunga i aki ai aho whakawhauwha mo mahu ingani. Tokua o ki ai haki i manupuna whakawhauwha i he whanua pe koe motuko ni o whou. O ku iloa ko malau. O ku iaia ahano tala ai ki manupuna ko ini. Pehe tokua ka pau he hao e malau o whakatō fua. Koe uloaki malau e whakatō ia i olunga he whunga neone. Ia ka pau lewa e hao e malau honoua. Ene toe keri o whakatō fua i lalo i he uloaki malau. Ka pau e hao e malau hono tolu e toi tatau pe. O whai pehe pe koe hāhangata anga e malau.
O iloa ai pe ko i tonga ai ko. O mau ai fo i lea tonga ko e whakatau ki lalo. E Maria mo Simione, mo ki kautolu ko toa pe, ko i kaunga kolo. Ke tau manatu i ai ulunganga fisu mua, ko eni ai malau. He ko i ki ia o e nofo mari fe ofani, mo tolonga. E anga whakatau ki lalo. O ko fie whakaosi a ki ai tapo Maria e palofita ko Sesef Samita. Kau tangata mo i kau whiwhine. Ai mua hau mau nofo mari ke hange koe taimi nā tau ke i kau mea ai muho tau ngahi ofanga. A ene hā sino ai mea koe anga whātō ki lalo. Whe ofani, whe whakamole mole aki. Mea koe whakalata ai whiohi koia. I loia e mautolo nai fōu he hala koia. Pea ka pau nā ke sōti kati. I am telling you miss out ta whakalata. O ki kai ha mea ia e mau he motua masiwani. Ke tari ake ki mautolo. Koe whoi malau pe. O whai whoi malau he ne kakau. Ke whakakakato ake ho whatongia. Whakatauangi. Ke mo fie he whakawhofa wai aho. Whakataha mo ere a mawai apostolo ko Paula. Ko hononga tae ka inga si o tu opatu. Ke mo haua. Ke mo fie marie. Ke mo maopo lelei. Ke mo loto taha. Ke tau mo ui maa onioni. Pea koe ofa e o tua mo ene merino e ia te ki mo tolu. E Maria mo Simione. O mo mana ko sia ke vai mo e lau Marie ko e taipe e oho mohe. Ka eke e a sola ko hai au. Tala hoku hingoa kakala ko e to'o mei langi. Ko e whangu maringi me api ko siu mafuauta. Mo e futoa ko haere anga o tua. Lewe ang kaitawat.
in the club, in the club, just pop up. I'm doing my own little thing. You decided to dip, and now you want to trip. Another brother notice me. I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Crying my tears, get 3 good years. You can't be mad at me. 'Cause if you like it, then you should have put a ring on it. If you like it, then you should have put a ring on it. Don't be mad at what you see that he want it. If you like it, then you should have put a ring on it. الله عليك يا سيدي قلبك دب في ايدي الله عليك يا سيدي قلبك دب في ايدي وانا اللي بيك داري انا وبعمر انا شاري انا وانا اللي بيك داري انا وبعمر انا شاري بس انت بتداري الله عليك يا سيدي قلبك دب في ايدي الله عليك يا سيدي قلبك دب في ايدي اسمع كلامي سلم لغرامي ده هواك قدامي والشوق ورايا قولش عادي حبك مش هادي قلبك بينادي مع صوت ندايا Kole ke whakatuloa wat. I hao whanga e kini. Kai tuku mua ke whakahoko ato ai ki I whatongia koe ni. Whakamalo ke ko ngauluaki. Whakamalo ke nokua. Ta hoko mai e ko hono tolu. Koe whakame ite. Oe pangai oe ahoni. Tamasi Vito. Loto peho hoa anga. DJ. Mate ai. Makeni. Ona ke toerea mai ka ko hihifo eni eh. Oku au. Tuku mua ke whakahoko he tahine Mario e aho. Ko ene tātuku e me whaiva o tau olunga. Pea o whakaloloma ai mai moa ta olunga o hoa o whaanga Tamasi Vito. Ko e talu ene tau olunga a Maria hene mahina taha. Ko e tok whakakat nene ta olunga he mahina o mai. Pea ko ia oku ke motue mai he kou mari. Kou kore ke kau ngawe. Pa kou whiri ipe kau ngawe ke whainga ko mata rerei. Ke rela mori, kou tahine ngawe whika urakia. Mokataki mai, o kia ye ki tuuanga. Oi tahine, oi aho. Koe tuanga koe ni, koe whalafihu tolungokomi. Tohat ke tau pepe anau huki. Hori he ko whare lotu e tau hori ke lau maari e. Mo ofa mai ko ki mau tolu o mau hori pe ki lau maari e. Ko ia. Kou. O te mau te whi poto mai e. Ko reat ke mau paspasi mai. Ko
Koe taha eni ho maufanga ki moko puna. Kune taki mari Maria. Mari mai moko e Vito. Ehe! Koe ki tu. Koe tuanga koe ni. O kufoa ki peia mahano mehi tanga. Tahine ko lose. Lose. Whakamore pe. Koe tuanga e tahine mari. Ke lava atu moia ki Hawaii. O whari ki aki ho peito. Ke ifo ho olue ho lot. Vito. Orewa te ke manganga. Na tuku pe ke ki. Whakatau pasi ata Maria ki ho mamata. He ka hopo mai whangawhaeka ia umai ho sioa. Pe koe uhinga i kuta ofi. Mea pe koe he na Vito o mamata ko aho eni. Ko kore heni ke whangawhae. Fie mau ke kātaki mai o aie teki. Oi tahine tau olunga. Talavau pe tahine o hoko mai ki hene whae ko au. Pe hoko mai hono fo ikiri ngingina o hange ko au. Mo whai o rewa. Hene uhela ia alo kumi. Ko a Filipino ke hine hina o umata. Hey! Makeni, toka ana ufolahi koe. Ke ilo na tate umari pakai ke lang. Manatu. Ehe! Pe a koe ahoni, hange pe ko whakahoko ho tako vinani te. Hey! Hoia we, ai maha paspasi, ke ngari koe whukatoanga. Kou kore heni ki he mehikitanga o Maria. Tahine lose, koe vai haka a perintahe kai toi osi. E pe Vito, hatou hui ehe. Lose, whakamore mope. Kātaki, lava mai mua, o hui ange ai teki o Maria, koe paanga e wafe. Pea kou kore atu ki ho whanga toko ua. Mou kātaki mai. Takai atu e whala tolungo kumi koe ni mei he pangai. Hei kai ke lava ke tuua ia Maria. He koe koloa ia ave ki whalela. Masi ka pau ko au ena koe oma e kurere ke whala. He kou saifo ki au hok whanga toko ua ko e kurea maa. O te mau te whee poto. Tu pe Maria ai o ke tālunga pe mo ke lue ka Vito. Pas mai pe a ta chei.
tulou, mo e talamalo e whanua. Pea tulou, mo e talamalo e lotu. Tuku pe mua, ke tu he ahau no whakakakato e whatongia o e aho. Vitorio, ahoni ok mau fia. Koe hui koe kovina anite ko ke whakahoko. Pea ok fia ko toa ai family kautai ai he ahoni. O kui kai ki ai ha mau mea e mau. O ki ha mei te mau whai. Koe luwa ko toa atu ia kia te koe. Ke whai aki aho whao family fo e ka hauna. Koe a pea i ki i. Pe koe ki i lau i kapa. Koe tu anga e ki tahaine ta o lunga. Koe ki tola pe ta hafe. Pe koe ki lau i takapau. Fuaki ko toa atu ia ke whai aki hao whai te liha. Koe a pe malo. Koe ke tā mea, tā maha whasi. Oi tahine ta o lunga. Koe a pe malo.
tulo. Tuku moa ke ata ke fine motu atu ani. Ke whakahoko atu. Ai ki whakameite. O amanaki ke whakahoko. Ko e whala ko eni. O tatala i ho tau whaafanga. Ko e whala whihu taha nima. Awhi ake watanga. Ko tuanga ia o e ongo tamaiki. Na teu i ke na ta. Whameite mai tahine ko Malia a sepasio aho. Ka koe mea whalolo ma. Ni mau toki maupe a telefoni he pongpongini. O kui kai tali a ena poaki he na ngawe. Koe ofe fine lahi a o Malia. Me Hawaii ko mele wakalahi. Pa moi ofe fine si ia o fine motu atu ani. Ko wansi fisi se ki walu junia. Ko tau hingoa ia ki he whahu o Malia. O kui kai ke na lava mai, o kui kai talia ene poaki. Pei he ene pehe, te upule whai te riha pe au, ki he tahine ta alunga o e ahako eni. O kou kole atu ki he whahu a Malia, kātaki, me a mai. Ko hano tū anga e, pea ko hono teki e, o whao. I he sila ko eni, ko e paanga e tolu afe. Kai te eki ke whakahako ai whakameite, o atu ai popoaki tala monu. Me ongo ki uhiki ko eni, nai pau ke na whakahako ai whakameite, kia ko e Malia. Oku na tala mai ha ona ofa. Whakatauangi. Ke hoko e ahoni, ko aho ya hei kai ke toi ngalo i ho moui. Pake ke manatui, ko e mali ke tai ngata. O ke kai ko e mali ke tai ngata i he ahoni, kai mowete a pongi. Tu a whātu. O ko kale ke tā mea, ke kataki o tā ai whasita alunga ai tui niwa. Ke whakaneite ai tahine tā alunga ko eni.
Ko le peki he, ko e teki teki mo e tuanga o e tahine ta alunga, ko ne loto le leipe, ke foakia ma e tahine o e aho, ko Malia asepasio, aho Vito. Kataki Malia, mea mai o atu o e fila, ko le ke whawhae ke nau to atu e koloa ko e ni, malo. Ko le peke hufanga atu he whatapu ko kamata ke tau ngau he whiawhini, pea whamore more pe kau tū pe koe whawhafonga, ai whatongia koeni. Ko e tau lea tonga upe he, ko tau kātoa ngā pea eke i koe hae uhinga o tō te tuu ai he ni. Ko e uhinga i ku tuu he ni, ko e second kasini au pea mo Vito. Ko i he wha ko a Vito. Ko e uhinga i ku i he ni, ko tuu pe koe whai whatongia. Vito, kau mā Malia, o ku oatu ai tala monu ke ting moua, ka me he whaamiri a o whae. Mau heni pe ke kakato ho mau whatongia, koe mau manatu ki whai toka, ki he mau whanga kui. Koe ongo mātua, ko Latu mo ka apeta, mau tupu me iai. Pea koe whana nai toko palu, nai ai o whangan tangata o tangata nai toko ua pe. Pea koe uhinga e ai ku whakahoko atu, ke mahino pe uhinga ku tuu heni. Koe lahi taha, koe whinemotua o huluni, o ki hene whanau me whakamopuna o huluni. Hoko ai, whinemotua ko la aina, ko uhinga ko tuu ai heni. Koe mokopuna o la aina. Pea hoko koi whai whinemātua ai wai whinemotua ko ongo, ko ia utupu ai e whae a Vito, a Kuliana. Vito, koe kia hame ai a mau pia mehe o whanga whae, mo ho whanga kui. Pea mo e whanau, pa mo e whakamopuna o Paula Fukufuka ku nau i heni. Mo whamore more na kaike ulawe i ha hingoa. Ka koe katoa ki he whamiri e whae a Vito. O ki hene whanau me whakamopuna o mata afa. O hene whanau me whakamopuna o saa keasi. O hene whanau me whakamopuna o walu. Mo whamore more na kaike ulawe i koe. Ka koe tau olunga koe ni, koe tau olunga ia whanau mo e whangawhae, whangakui a Vito. Koe mau manatu pe toka. Koe whanau ne mātu, na nau tupu masiva pe nau tolu. Nei kaike ilo i mau tolu hamea. Ka nei ilo i mau tolu, helo tua da atape. Koe mau kui ko Paula Fukufuka, pa te mau whanongo he tala noa historia o tonga, koe na ne taofi e vai i hifo. Ko mau tupu anga ia. Whamore more, Vito kau mā Maria. Koe kia hamea e mau, e ho whakawha e. Koe tuanga o tahine taolunga. Ka bono tek teki. Koe tek teki e tahine taolunga ko te teu e whitmātua koe. Koe tola e tahafe. Whamore more. O kuloto pe ai whanau ke nau whoaki ai tek teki e tahine taolunga pa mai whae a Vito. Kuliana, whamore more pe. Mea mai. O ke hui e tek teki, o tahine tau olunga.
Pagaha o foki ki tonga pake alo whai aki hatala noa. E ukai masiva. Kau masiva hakoloa. Kau na monu ia. I he lotu maa ni onia eiki. Ko tu anga e tahi ne tau olunga. Ko le atu. Ke whanau pa mai whakamopuna o hulu ni. Ke whine. Ka hataki mai. Tō atu ai. Ai ki kolo koe ni ai whine mātua ku nau teu teu. O atu ia o whaliki ake ho loto whare. Ke lere takai ai ho whanau. Koe kia ha mea e mo ua. Beheanga o e whaifatongia e whiawhi koe ni. Vito kau maa Maria, mau o whalahi atu ki mo ua. O whake kau mai ai kua e whaamiri fōwok whai. Vito hangai koe rea nai whai e ho tamai ka te koe. Alupe ko talango fua. Hoko koe koe lari a perin tāpa mo amanaki. E koe mea ia te ke mo ui ai. Koe mea ia e ilo iai koe. Talango fua pe koe ke amanaki mo. Te ke to kanga koe ka lua mo i toi ngai whaamiri e mau te hoha me tamaki. Tokanga taha pe koe ka perinta mo amanaki o whai na pui mo talango fua ke naua. Pea e rea mo whalahi ka tika mo tolko toa pe. Noah, get up in there. Tulou, te whakatulou, mo hea whanga. Pea pehe ke hongo tamai ki Māori,
o tau i heni i he ahoni. Te rau whakahoko atu au. Ko au, ke lela lo peti mori, ko e ku lele mai, me i he paki mo e toki, loto la pa. Te he whakahoko walu, mo e api ko wate, me uiha, tō atu tue. Ko e ku tuha ke, ko e ku tamai a tomulo peti, o la paha. Ko e wha e tangata ia e tahine ko perinta. Pea ko au, ko i ki tahine ngā au a perinta. Ko ia hono kotoa. O kui heni foki, mohoktunga ane, ko makalo peti, na nelele mai monohoa o whaanga ko ki tahine ngā au e taha, ko lupe lo peti, Perinta, whanongo mai pe ko kau ngā wen ku nau where he ahoni. Ko e mau whakahiki ki tama. Hoko ki ai o ki ai e ki whawhonga heni. Ho ki tunga ane taha ko si aos lo pet. Ai ako no whoha kui pe ka tom lo pet. Mo ene whae, ko tahine ko mere, ko ki whewhine ngā aue ia taha. Si o ki he lahi. Pea o kui heni. Mo kita ne taha tunga ane, ko tolofi hoko mai peka te au o piuti. Ko e ku kita hine a tā printa, mea mai ki muani. Tari heni, te ke hui, pa te ke tori whai te rika. Ko kita hine, ko e ni kune whai e mau tau lunga. Ko ki mo ko puna i ka hoku tunga ane taha, ko sione fuspunga. Kau teke ke ne au mai, mo iro pe moto kolo ka haorika. Aya kono ki moko puna e vita kone whae tangata pe ni o klot ke maari e pe whae a Maria ke hawa vita o fuka ni kita hine ke whakahoko e mau vai haka. Vita, mo mea mai mo Maria ki muani, ke whae e kau whakamei te ka printa na hanga pinta whakatau ak tau toha fo i lore. Tue, hange koe lau, o mai e ofa, me he pae o tere a. Loka koula o pae o tere a. Ko i hingoa ia e whae a perinta. Pehe, ki he api ko where mei. Pehe ki he api ko pule. Mau o ye, o loto la paha. Tau tue. Ko ave e tau pe. Ui, whakauria. Ko e ku tau he e tamake sio atai, ka ko heki ki fo ui ke mo sio atai, hono kotoa. Ko e teke mau ki talunga, ko e paanga e uafe. Perinta, ko e tuanga i ki talunga, mo mai ke nyongo mea ke mon, mo hoko maka te au o poto he whai whatongia, mo fola he, of ke vete i ki mo ua, mo toi whakamore ki toi pule atu. Ko e whala wango kumi, whala tahanima, au fia ke fuatanga. Ko lere e kumaa whana, ko ngaro ia te au, ia we, si okutunga ane ta, ko si hekta mai, ko mafi, mea mai ki hen, mo mai mo maka, ko i aho en te mo tau tuhe, hektau ilo i pefe i tu ko tau iai. Kau whenga ke uhu ka perinta, ke toto kato o ua nau ala to ha mea o kuri. Mea mai tahine talunga. Mo e whangi kaf papalangi, perinta, ko e ofa kotoa ena, whanau a mau, whanau tomlo peti, whanau a poono. Ke whai aki sa whatongia he ahon, hao whakalaulau noa, ke whamiri o amanaki, pehe ke family o Vito. Pera pau he kai ke whiunga, ko eni, ko mau toko ua ngofulu hen, o ati mau tolu ke whakatau he fia finpe whakatau hata. Ke whai lau noa. Ko ia pe, kore ke tā mea, ke tā e pasi. Malo.
ua ke u whamalu atu he ki whainga e koe ni. O ko mak e u i lawe atuai he ua koe ni. Malo pe ku whau ka te mautolu ai ki matua koe ni o ku whahoa atu. Ko he ngahi kolokalama koe ni. O hu te kai ke ha angkolo a Vito e hata alu poni. Pea i hene pehe ku whapuna ki mau he mawhana. Ko au pe mo tak whau, ko o angkolo ki mau a Vito. Whamore mōre atu ki nau tolu koe ni koe angkolo moni koe a Vito. Koe angkolo loi pe mau ai. Koe ka angkolo moni koe o alo alo mau Vito. Pea i he pōni ma whia ke mawhai a ki whari ari ki a Vito. Nā pehe Vito koe a peo ku poto he tālunga. Ka e whikai ku au ngā ue ke nau mea Vito. Ka ke ha mea e mau koe ki lai takapau pēni. Ke koe mahu whanga tu pēmba si potoha tau toko wā. O ate ki lai takapau koe ni koe tahi ne tālunga ini, kune mea mai koe ni, tā ki whau. Kore atu ka Vito, whamore pe mea hui ai mea mai hui e teki o e tālunga ko whianga mo koe tōra e tahawhi o ku ke mea mai mua hui ai teki e tālunga. Pea o atu ai pe mua mo i ki lai takapau koe ni ki he tahwa aki ke katuri koe pea ke hao moe bulu. Tā mea, kui whasi koe ku wawe taha, tuku i mai ia. Ko te kete ai koe haki, ku ki māmaari he ku mau ai, ku ki wawe maua. Te tahoka lewa ke o wawe keke, patatok fok mai ke utalunga. Thank you for those who have actually done their performances. We will now move on to the formality of the cake, and then we'll come back to the continuation of the Tongan traditional dances. Now, before we actually, as part of the Tongan culture, we don't just gift the cakes. According to our culture is that we also accompany with that certain gifts. Keeping in mind that back in the days, we didn't have silver or gold. Our treasure was found in mats. Obviously, land and livestock for men
And for women, this is their treasure, the fine mats that you witness here. Now, the finer the weaving, depending on the sort of plant it is, the more expensive it is. Obviously, you've been exposed tonight to the different types of gifts according to the Tongan culture. Now, just before we gift the cakes, we'd like to capture this moment here with photos. So I'll actually start by announcing those that are actually going to go and take photos with the bride and groom. O kata whamolmole pe ki mua pe ke tau whakahoka te hoawe ke whangawhae. O tau whemau pe ke aia uta. He koe ngā kone ospe ahoni ke tau te lava ma o ngai tā whaafofa. Ke aha ahuksia Malia Vito ai ofa iki nawe ahoni ngai family. Ko ia te ukole atluva ke mea Mali, Mr. and Mrs. Vito, mo kate ko mea mai ki lalo ke kamata tau uta. Pe peheni leva, katak whamolmole, te ui atu pe, angahi family mahu inga na os fe mahino aki ai ngo mea Mali mo ki maua. Mo au ke whai ata, pata te toko toenga le family ke aha taimi, e to whai le bauta. Ka ia foi mo minito ni, koe ke pea. Ka ia photographer, please, you've already been asked to capture this moment. So firstly, we'll start with the bride and groom, only with their cake. Lucky Wolo, Siango Mea Mali, as Mr. and Mrs. Mo Paspasi Imai. I never knew love was real till you walked into my life. All of my fantasies came true before my eyes, and just the thought of you puts a smile upon my face. My life is now changed. Everything just falls in place. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above, the true definition of love. How could this life
Can I please ask the bridal party just when you're ready, if you can get onto your partners and make your way down and join Mr. and Mrs. Vito. Come on, groomsmen and also bridesmaids. Each day I love you more, my baby. Can't you see? You complete. Bridesmaids and groomsmen, now on the dance floor. Every good night I feel, think the good Lord than you, my boo, from the highest mountain to the deepest sea. Let kamanaki mo plinta mo fenga mali epe mo kaumai mo kapehe foki kia kuliana mafafonga mai metafa kia Vito ke kaumai he wolosi Mawinga mapeke mo kaumai ko popo wen mo fanau kamata mai me ahoni payatu. It's been a long time since I felt real happiness, so I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above, the true definition of love. Kolat kamanaki ko ne fenga mali epe mo hula hula mo malia. Ko apaga oseni e kai ke to Pagangonga Malia ka koe pokaya taki hona family. Plinta ke hula mo Vito. Paga Malia ka petongi mo family o Vito. Each day I love you more, my baby. Can't you see? You complete me. But one thing is for sure, each day I love you more, my baby. Can you see? You complete. Hello mo paspasi mai. Complete me. Kole ke u toi whakahoko ato e whatongia e taha koe ni. Whamore more koe tupu koe ātunga ia e vare ia tama. Pea kua pau pe ke whakahoko e ngai whatongia koe ni. Koe whakameite koe ni. Koe tau olunga e ni. Ai si whanga whae masiva Amalia. Aia koe whae Amalia ko perinta, koe lahi tahaya. Pea koe whika ua ki ai ko Olivia Bloomfield, whika tolu a te Paula, Melino, whika, ore ke whamantui ko whika whika. Whika wha, whika nima, o wika ke nei heni no whati tonga. Whika ono ko kālisi lava mai mei tonga, whika whitu, ko Lita, lava mai mei nuki. O kai mo mawhanga tonga ane. Ko Tevi, Aisea, pia mo Heimul, pia mo Twitter. Pia mo te Paula, lava mai mei nusila. Whanga whae, tō mai mo tu i whala koe nā. Ori, tu kua te whakamo whai o tau whatongia. Luse, tā tō mai e mono mo ngā nea koe ia.
Alu ko fai ho tau whatongia. Kai lere he whakapuna ki pai o tere au. O mai whangakui ki whai pui koe na. Fola. Taha ki koho. Amoto autosio. Koe tau olunga koe ni, kono tu angai. Koe ki whalafihu, pia mousio I whopeki ai. Oku te kuma anima, kana ukulas pe au ke loloa ke tahanima. Ke whakaau ake ne tahanima. Pia u te moutoi hau ko ape ikai. Te pola, kata ki hake au ngah opuna mai he anu sila. Ba, te ke whaaui. Kata ko lau ni mai whare pōni. O mamafa lau ni mai ke hiki mai tulungan. O ke ai ki mo tui kafu hena ko e tui pe. Pea ko hoku ofe fine ni o ku teu ke taonga tahine. Kai mo ke laka ki he. Hoko mai ka te au o tae ni ngau. O ana ke hoko kasila o te voro mei puloto. Koe teki o e tālunga koe ni, koe paanga e toluaf. Pea koe teki o e tālunga, o fulahi e mea kui e pirinta. Pirinta mo ki lua. Pea koe ai, whangatonga ane, whanau mo e whangatonga ane, koe tālunga ane. Koe ki veve koe ni, pirinta. Fuaki atuia maau, ke whai ake hao tāla noa lau kau. Mo whakapare I ake koe, kuau kurei mā tukua no au. Pea ko ia, koe sila ni koe ni ko upuke mā upe hok whatawhata na ato. Koe paanga e tolu afe. Tā koe DJ, malo. Koe whalotoloto haa kua mulau.
Malo. Lua, ave sila ki he. Wage sila lua ka o mai ko me tauga. Alu ka toki meri me ilang ya. Pe sila wa lua. Mo no mito ka wat pe ya wi ka. Tolo wat. Mo to ade o wa ka bu ka kala pentan me lo pa lo la la valu. Tu wat pe ke fa ki fa ya tu ta fa pe a Vito. Makano mo ko. Ei, ada togi a te Moimoi ale fe. No talage ko wa ke mao he ta fa ki a Maria pe ta fa ki a Vito. Ta ma wa ma ta fa ka Vito. Te familia mo Vito makuita ata. Mama mo Vito me ya. Vito. Ka ya be ai mao. Talo hap ponuani. Ma ono folo be ma woti. Ma woti ni ma tola ko dohe. Hawa Vito hak pe ko no family be. Ka ya mo te vida huni. Mo to ko ni. Hawa pe Vito fa ni halo pe ya mau. Ko ya honi. Vito ofa. Ka tu ya pasiwa. Iga me ma. Pavoa ya perdi. Vamos falar vou e mori vou que ao. Tata fica bole mori que tu anga o que poto ko wa ko ya la mari mori ya. Ta ko ho ati un fica bole anga ya. Tu ya no tai no na ya. Que la. Porque lo pegou me fei ya. Vito olha me ama vai que be mo que hawo hu ya te que. O ta mai da lunga. Panga ta hamano. Abai kia beloro pago. Vito, hau he ko hoala, au si peni he pepa. Taki no fo petau he ko ini. O pe he pau ko anga Maria ka tali petau ke ko ini. O fatu ka ko e Maria. Palongo hono ui Maria aho. O si Maria aho. O Maria Vito he pon. Ko hoko mai Maria Vito. O si Maria aho ia. Na lota Maria aho e ke hawa mautoro. Ui a Maria aho. O si. Pabale mora pita boa manaki. Ko aho ni o Maria moto. Malo, Vito ka ya bema. Dice, tu mai. Te mai. Ona to tau to takilau. Ka pau ka mo tola ho full hu ke pa ku makhawin. Ko ni mano ape ki o lunga pa pare ko ni be lolo pa o fat.
Koe ki tālunga koe ni, koe ki tālunga o honoa pe. Koe maunofo koe i meskoti, na e hau pe amanaki o nofo ya mātou. Mali amanak mo pelinta, hau a Vito, o ki nofo ya mātou, tala Vito. Sila, ko hai isleikin te umari mo ya. Ko tala alupe koe o tō ta utu i tofnanga amanaki. I ta moelele i tō ta utu pe koe ai. Vito, koe ahoni, ko lava. Koe hai mea koko fia pe a Vito. Fia fo ui. Kai ke kawa sila ia fia. Kako sila nai moa uri. Mea pai keha. Toki iloi e pelinta he ahoni. Ma friend, kau moa uri i pene tama. Tonu pe firi tamai ke taulanga. Koe ki tālunga koe ni peti, hau ki lalo. Koe ki tālunga e koe ni koe ki mawhana pe. Pea koe ki tuanga koe mau tau olunga, koe lai papa koe a sisu. He ko mau tolu, koe fine mātua masiva ki mau tolu i au kai kaha mau motu i whala. Fiu kumi ke mali whanau ke mau hawhala, kumi a teo ki fo ui takau hala hawhala i afo. Vito, poto koe ke whiri koe ka Maria e mawai ho whala, ko sila ia whiri ki fo ui hala whala. Ko lua, ko whanongo hake nana te umari mo makeni. Mau nofo pe me skoti, mapuat pe sila ia i hala, lele a lua ia kari aka makeni. He ka uhi foki, o tala o foki e what, hoko pe ka sila. Koe ki whin mota koe no amana koe ke ne whai koe, i olunga. Tari ke umate pa ke toku whai mahalo tolua. Koe ki tāhine koe ni, tamai ki fo ui, koe ne whae, whae ne whae, koe whae tangata ia, whae asila. Koe ki isio ata e le Wotis Leiki, Alua Maria, koe ki kisio ata neta. Ka kou nofo koe ni ki o whasio pe te uloto ki hata. I kai toi ai fo ui a sila. Koe ki fo ui e ni kutu at koe ni. He kai ke toi atu ia ki fo ui. Toku pe ia hei a sila. Koe ki ukai ke website a sila ki ene ki tahine. www. Whakaloto lahi. Fie maufala. Ai haofala ke lahi. Pea ke tohi mai pe te uta. Koe ki whakalaunoa ene ai. Ki mopuna sila. Koe ke lava mai ki Amerika. Moi Palestini fine ofa. Ai ongo aki tahine koe ko Maria. Kau sen fine ofa Maria. Koe tau lungai. Koe hape haki me ma atuia ko maka foi lore a Maria pe a Vito. Mana tui a website a sila o na angalo tu avati.
Sai, Vito. O kore atra. Au ko fuafua te ufua tohi atu. Ngo o. Chimeo. Ko kuhingo ako maka. Paka ukora te ahoni. Makaraka. Moni tepe. Koi pai late au. Te ufapuna koi mo fide ko ni ta woka Amerika. Tawo ta tau ka fa ma ukiai. Moni tepe tau puna. Tawo ko lo ta ko fide ko ni. Ala ve fide te usio ata mo fa Amerika. Bei Amerika lo to ka fo ni. Ko ya pe ma ho. O le peke whakatulo atu ke ka hou eiki mga taklotu tō pe. Pehe ke ongo tamaiki na whatatahai tau toru e whiaf koi ni. Ka ata ka ke motua ta e loa koi ni. Ke whakahoko ate ki whanonga tuan. Ko e kulere mai ko e manatu ofa pe ki whaitoko. Ke whakakato ki whatongia o ki whae tangata tuani Printan. Mōne taurea o kutaka koe si pe kai ha. Neonga masiwa kau. Loto ke urere mai mo ki whanau. Ke whae ha whakalaura nua ka te koe. E Maria he a. Ke whahokat pe au. Moyanga e ku whee piktaki mo Printan. Ko e mokopuna lahi, ia e ku mektanga lahi, taha. Ko e ne kamata e ke lela ne nai ka koe whakaosi lewa e au. O kore ka Printan ke ne mea mai o tō ate tek o Anne Marie, ko ki pāngai tahasi. Printan. Tō atu mo e ki lai tapakau ka nā ke holo anga. O ina siena lua. Kore ke tā mea ke ne. Fala
whanua e tau i ke manu mo e whatonia ke whakapapa mo e o mau po ke mau angia e apa apa o e ngau haka ai tonga he langi kua tau whaone puna mafi ae au pa whai maara pa whai pa whau ki wai mea moe le pa olo au kua tākau ae kau moe lau tali e whekau o meia e angalu e tali e whekau o meia e angalu tarunga e taru mei tua isi e pena whai mo e te waka i kumia ama i atokapa i amua e lato i kua te aku mai whatonia pe koe kariangi a melenga te moko ke winga siai e talunga e talu nei tua e si e pena whai mo e te rata kumiama fi otokapa i amua e rata i kua te au mai whatonia pe koe tariangi a melenga te maua ke winga siai a melenga te maua ke winga siai Malo, malo e tālunga, malo e ofa. Sa ta hoka ten ke o wawe keke. Pagaukolen ke family o Vito. E tukat ulak whainga malie ke tek motol ai o wau ulaki o wau ai keke. Kolen ki he whangwhae a Vito ko mo taimin ki whakao ko mo whatongia. Patau toko kat lewa ki he keke a Malia. Kongkore ke hufanga i ngai tala whaapapa ko toa pe ko oso no whaiat me muani kai atake hoko atai pe polo kalama da lava ke tau kamataki ko hiko e whakalangilangi o mo tamai ki mari he whiawhini ka te uhanga o whakahoko atau ka te motol ko tuipe o kai ke mohanga o lawe whine mo tua ko e ni ko hingoa ko umutangata te kai ke fuke Paku ke ta o pe a o ke ahoni ka toki fuke pe he e whiawhini e tahene ngoni ko Maria. Tulou, ka usangi mo wik ai mata pa o palataisi. Funga umutangata mohono otu hei lala utu ke he mohono kakala. Fahina mohono kakala. Iyo naku fili pe paki imai ai lose o funga fawa ke o mai ke teu aki hokloto fare tahine Maria o fate sinoni ke sinona ko ki motu aena ko fakaongo ke fai teria ki ai kai pehe foki kia malenta ke pui tavale he motua ko eni o to tuku haivi te hoko atu ke ko ke hono ulo aki ko ke ia ego me amari Yeah.
Koe keke hono wa, koe keke ia ai whahu, o hiki aki ia ai whala ua ngokumi, awhi aki ai toka ua noa, mohono wala, koe fuatanga, pia keke aki ai whiwhatu wha, mohono mea papalangi. Koe keke hono tolu, koe keke ai piso pelolo tonga. Koe kie tonga, patua malele, mono mea papalangi. Keke hono wha, ko keke ai piso pe malolo, ko kie tonga fatua malele, mohono mea papalangi. Sai tau hoka tueni ki he wala e tangata mari, sio ke pau, lau ke mau. Koe wala mari o whakaongo, koe ngatu whātu walu, ke aki ai whātu whā. Pea ko hono wala sāpate, koe fuatanga, toka haungo fulu, ke ake ai whātu whā. Nai whātu. Sit
koe kau fefine koe nai whai whatongia, ko nau te oma nau tolo te tafulu e, ai fefine oktu ato whai whatongia. Aia koe wala mari, koe ngatu whātu walu, ke aki ai whātu whā. Koe waka sāpate o whaka... Koe fuatanga toka hongo fulu, ke aki ai whātu whā. Koe walakai aongo, koe fuatanga toka hongo fulu, ke kai whātu whā. Ka take motu ako ni o take tae mau, tau he merino. Koe moheanga o whakaongo, whalafihu taha nima e nima, awhi ake whātu walu, mono mea papalangi. Ha polisi e taki leva ko ave kitua. Polisi vave mai. Ko ia ko ki fatongia ko eni na lava ki whakahoko atu. Ko e kotoa, umea kotoa ko eni valakai mo e moheanga. Pakumau more kotoa, luva kotoa tuia. Ma e ele a Maria ia perinta. Whaeako hawhaiteria, whariki aki ho peito.
Whamalo a pito ki he kāinga o tangata ka Thank you. Kore whamoremore atu. Ko whangabe he whataputa whangatu pāpine. Ki o te hoa o ala ki he. Ka ku moi lokoa. O ku saange e tau ohonoa i he mea. Iwa, whango. Pea mo Maria. O whalahe tuka moa. Pegani ku whamalo ki a amanaki pea mo Printa. I he tauhi pepine whakawofa. Kuma urawe ai he whiwhikoi. Koe tū puka a mawhanga. Koe mahalo kutorange kau fōui ko mari ki mawhanga i. Kake kāhua ki o mare ki mawhanga, o mare ki kapa. Kako lua, na ika ke usai au ia lua ko lua pena haturi holo au he taimi ko. Pea. Kai anyway, lua. Ofa he motu ahoku ila motu. He koe mawilo pe matolu oku mo whakaloto. He maari atu a whakaongo ki o mo ki se whine. Ka mo ilo. Mo mono ia o ma o mo ki hosi. Ko e mauwhanga ko toa pe o ku mari ki hifo, o ku mau mo ki hosi. Ko niu, ko nai taki e niu, mari ko sila. Si mari a niu, nai pehe, ko mau watu ni me hifo ke mau whai atu ki kolo. Ka ko e whakamana wahe, whango. Ko motu angalere ia manaki ia. Ko plinta o kai ge hano kai ge ilo pe kuanga pede. Ka u fala ngomong ba plinta. Ka ge manatui ko lua ko pe koe. Ko pao ko ki u bene na umea. Ka gua hata ia u ngai ngata. Hau ki fōui, ka mawai e matolo ki rato le dei. Amanaki pa mo plenta. Ka latu pe foha koe ni. Ka ke tau pa mo whakau. Whakamone mo te ipi. He nagege aha mawhanga ia, e ngalere i he taimi ko ka mawhanga ko e ngā kōbia. Toki a ngalere i me pe he taimi mi he mari a niu e ka nautolu. O whatu ka mautolu, o whatu ka manaki pia mo plinta, tauhi pepine whakawofa ma mautolu. O whatu ka kuriama, pia mo rina. Dina, o whalaha tu ka koe. Koe mea hoke ne taha, kai kong whima pake ka latu. O wareu he rea wāngana koe ni koe he whamiri ko Vito. I kai, ko pāongo whuki au ke he ia. Ka hawiriwiri a pāongo, o kuia e mea e hoko. Paka ia ha me o kapa e longonoa e a ia, e ke ai pe mea e hoko. Ka koe a honi. Vito, ofa hao mari, pe aua nake toi mui ala matau mo te aosi mo mea. He tūri koe hohoa. Sio kau, ko au eni kou whaike kau oha mangu i siasi. He rana pauti koni he mea.
Kau koe rea ka ni avanga na ho ulu motua. Na e no fope avanga na he paka ko ni i rikani. Kau to ilon da ko ho mea. Kau whamore more atu. Toka mai ko ki siasi ko na o kawai. Ko wana pauti ko ni i he mea. Kau ku siasi o koe. Hako e tau siasi. Anyway, o fatu ki a manaki ka maa plinta. Ta mona family, o fatu ki family o Vito. Koe, ko kurea bea ki o kuriana. Na ule rea uia he hawa alua i ke mamari. Kore ke hupanga e ngai tala whapapa ko toa pe. Kai tuku ke whakahoko wha. Alo tau ki lalo. Kai whakahoko ate whatongia o e mau keke. Kou... Kore... Hoi. Kore ki e... Koe taimi koe ni, e whakahoko e whatongia e mau keke. Pea, ukai pe taha, o e whangawhae, tene whakahoko te whatongia koia. Kako kore heni, ki ongo mea mari, mo whamore kua pau peke tofi ai keke mari o Malia Vito aho he aho mo kataki mai peko mo mata mamahi mai he na no ya moa moha whakawhae whapapau i ukaha here mo tokanga ke mea kwa ko wake manake aho na mari katoanga pehea. Hey! Ta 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 ta. Mo tokanga fai e mea ta tau he ek mari o fai he mari koi. Mo tu mo here. Kakta tono fangki mo ko pun. Kata pamolmol ka ki patokangat pe kuos mau mai koko kufe mai puti mai kuko kuos mau I turiki. For those who to have a cup of tea, coffee, it has already been set up to my right hand side here in the corner. Thank you. Malo. Ko uhinga pe ya ka mau tolu ko mo watau me mau ke vai vai siasi mau in coffee. Como tolu ko no malo he church pine pe koki. Kele la moni. Io motof pe mo iti ai la pala. Ore vai alu ai iti. Fai pe ito ho hoka makeni. Koe fie lau I kayang kiai. Mausio, ko alwe grandma o kei tokanga mai pia makeni. Kau kei lo makeni, I still say no. Ko ia, iwi. Pas yai. Malo. Olava tua. Ko fe tahine ngawe kele la mori. Katak mai ki muan. Ko fu pepa ko to whakaintia pai te ulava eala. Kai ko lea whakaintia. Ko te he kita he to mali ho to andi. Kore ke hoko atu ai pe ai mawhana ko ia e tau kātoanga I he aho ni. Whakawhiawhia ko e tau hi whanau ko lava lere e pelinta ai pelinsesi ho mauloto whale ta hine Malia aho Vito. Vito, mali mai ke satu aso ni hoka ate ke mali hange ko ke anga I fo ui.
ai ke ngai la paha he taimi. Ko ki website i kona nai whakahokat e sila nai, o te moto e tohi motolo he ko osaka mau e au e website ko ia. Mahino atu kore, ke toi hufanga i pe ngai whakatapu, kai ata kia te au, ke whakahoko atu, ai keke ko ia, a Malia Aho Vito. Hange koe lau, ka au hao toki sino he ahoni, koe mea peke te au hai. Ki e hoa, ku te tākai whala ki halau furi, koe ofa ngae o kune mea me heo tio mai me ai. Tuku pe mua ke whai whatongia, hange koe lau, kai kei mua pia wawao e lolo. Koe whanongo mai, lua, mo whanongo le mai. Koe tumu aki, koe tautu anga o Malia Aho Vito ki he aho ni, koe whalapihu ango kumi e tolu, whalapaongo wango kumi e ua, awhi aki e whātu walu, pea hiki aki e whihu ngau te au. Mo hiki aki ho mō mea whaita, whakaongo ho mō te ringa, ke mau lerei, ngahi whakaongo atu koe ni. Mo te mai ke mau, rake o mai e tautu anga o Malia Aho Vito ki muani. Koe whala wango kumi, whihu wango kumi e tolu, mo e whala paongo wango kumi e ua, awhi ake whātu walu, pea kuhiki a kia, ai whihu lau te au, koe keke ulu a ki, koe keke ia, ai whahu o Malia, tue ki ai tue, tahine me Hawaii i, ko lose bakalahi. Koia o kuhiki aki ai whihu lau te au ai tumu ake keke, koe koloa kotoa koia me tanga o Malia Aho Vito, tahine ko lose wakalahi, na ne lava mai mi Hawaii. Whanga toko ua ko ia lo te mo mea mai, toa e koloa ko i nikitua, ko e mono kato teu, mo e kawha pālangi, ko e koloa kotoa ko ia, ko e koloa ia i mehitanga o Malia Aho Vito. Malo o whalahi atu lo te, pirinta mo e whaamiri.
atu mua ai koloa ko ia ko e whala wango ko mi nima whātu waku hiki aki ai whihu lau te au ai keke ko ia e whahu. Ka lawa ki tau hoko hoko atu ki pangai hoko. Mō whanongo mai, teu mai e tau keke hono ua. Lua, mō tau lua, mō tolofi, mō whanongo mai ko keke hono ua. Mau pe whakaongo mai. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ai pisope a Malia Vito, ko Latu mai langi. Pala uango kumi, au fi aki e fuatanga toka hongo fulu, ki e aki ai whiu fatwha. Ko e keke hono ua, o kuhiki ia mai pisope ko ia a Malia Vito. Latu mai langi, ko e whala wango kumi, au fi aki e fuatanga toka hongo fulu, ki e aki e tonga fatwha. Ko hai me to vai ka piso pe o ai mono koloa papalangi malo keke hono tolu whanongo mai ko e keke hono tolu o ku whakia ki he anti o amanaki tamai ko ia a Malia mo to e koloa ko niki tua ai piso pe ka lava ke hoko ate whatongia hoko ko e keke hono tolu a Malia Vito o ku iki ki he anti o amanaki ko e tamai a Malia Vito ko e whala uango kumi, au fi aki e whātu wapu, ki e aki ai whātu whā, o kuhiki ia ki he anti o amanaki ko e tamaia a Malia Vito. Ko le a tite ka. Apari moka va upe motonga la hine tala matoa tu moe na ina ika ke marima vipe o ke whakanga i Uro kaure wine ta e iloa pao he asi o ku o whaanga ko au ni a te tau noa he malama Poaki a tu aniu o toma ko me hektanga ia o amana. Fue
paongo mai, ko e tau keke hono whā. Keke hono whā, ko e whalapaongo uanga kumi, au fi aki e whā tuwalu. Kie aki hiki ake, kie tonga whatwha, o ku hiki ia. Whalapaongo tolungo kumi, kātaki. Ko e koloa hono whā, ko e whalapaongo tolungo kumi, au fi aki e whā tuwalu. Hiki ake kie tonga whatwha, ai keke hono whā, o ku hiki ia mai me hektanga o pelinta aho, ko tiriani, nā ne mea mai me Hawaii. Tā mā whāti. Ia, ko keke hono whā ia, ko whalapaongo tolungo kumi, awhi ake whā tuwalu, hiki ake kie tonga whatwha, keke hono whā, peke hono koloa papalangi, kato teu, o hiki ia, mai me hektanga ko ia o pelinda aho. Hoko ki keke hono nima, whala paongo uanga kumi, au fiake e fuatanga toka hongo fulu, o ku hiki ake ki e tonga whatwha, keke hono nima, o fuakia ki he anti o Vito. He ahi ko Elisabeti ana seini, ongo una loto ki ene lotaki. Lotaki. Ono koloa papalai. Ko e keke hono nima, whalapaongo uango kumi, au fi ake fuatanga toka hapulu, hiki ake ene keke fika nima, ai ke tonga whatwha, pehe ki hono katoteu mea papalangi, o fuakia, mai anti o Vito, ko Elisabeti ana seini, ongo una loto kisele lotaki. Motu mai, ko hai kune to o e ni. Ata e pangai, he kuto e whatongia e whae, ke hoko hoko. Ko e keke e whakaosi, ko e keke ia, you and me for tonight. Ka te upasi le waheni, ai whatongia hoko, ia lua mai lau, ke ne whakahoko atu ia, ai whatongia hoko. Malo. Mo ka atake o pasi mai au. Ko e ngahi hao whanga ko toa pe. O ku tala ai e aho.
e te lore lore. Pea koe ahoni. Hange koe whakarea koe asila. Koe nau kata koe. Koe uhi. Na e whakaloto loto asila mo oni. Kana aku hola au. Pea koe ia koe ke uia koe whakaloto loto. Ka pau na e whakaloto loto pa te lata o nofo mau. But I run away. Sai. Tuku mua ke uhoko atu hoku whatongia. Whakamalo ki hoku hoa ngā we. Kua lava e ne whatongia. Kai whakahoko atu hoku whatongia. Ko hoku whatongia. Koe whatongia ia ku lauti. Koe whatongia ia ku sioi. Koe whatongia ia ku talanoa. Ka kohono whakapuripuri. Ka koha taha lau koe. Isa. E lore pe hoku whatongia te ke lau pe koe. Koe uhi koe ha. Kukeanga pe koe ki ai. Ka koha. Toko taha mata whakalau maari e koe o hange ko au. Oua. Neongo e fua atu hoku whatongia o oskia verenga. Teke mau pe koe ai tala noa whakakalaisi. He kukeanga pe koe ai. Pe au ku pehe hoku whatongia. Ko hoku ofe fine. Ko fiu e whenga ke puka puka oi mata. He koe ke wilo pa ko kahai. Mahau ku hoko ke family ni tamai. Tau ene fiha, Vito. Ai teu mari hoku ofe fine. Koe ku pehatu pe Maria, no. Ko ene no uia. Ka koe ahoni. Kua uhanga o whakaata-ata. A hoku loto, a eku fua a. Koe kuha fua a, koe fua loto loto. Fua a he koe kutama. Na kuhanga whanaui. Pea na kuhanga o whakaolunga i he kaliloa. Ke hoko e ahoko ni. Pea au tupei, pea au tue, pea au fia fia. He kua au ilo. Ai taimina, whaka olunga i hoku ofe fine i he kaliloa. Pea i he ahoni. Kou kore atu ke he mātanga. Maria, ku ke hoko koe whai taki anga lelei. Ki he toenga ho whanga ki te hina. Pea kou whakamalo kia te koe i haongo mātua lelei na ohi koe. Pea kou wako ai mo au, kau ka mari hoko. Oua, te utala ngō fua. Kai kehe, koe ki i la i loa kau. Kua ulalanga. Pea uhangao. Tauhi whakarelei. Na uhanga ukufia mo kamata ia. Me piu ko tawhahi. Api ko vate me uiha. Pai o te rea me la paha. Funga whaatoto. Moe api ko awhitu. Me i koulo pea mo hapai. Isa hei kai ke ngalo. Api ko whongoloa me i whas mo afi. Nai tauhi ai ho whangakui o au ki he aho koe ni. Kai fe ala. Ai api kuke totongi vai ai. Vae o popua. Inuku alofa. Kai kehe. Koe tahine koe ni ko Maria. Ko Maria en fae asisu. Ai tahine koe ni. Pea koe ne lere maiana meilangi. O kai toi fie mao ke whahatala noa he koe ne. Hangaton maiana meilangi ki heni. Hene uhao o mai. Pea wafe awi se atma. O uno foa ai. Kai si hau toko taha Maria. Kai kehe. Koe wala Mario Maria. Malia Vito. Koe fihu lau te au. Au fia ke angatu. Lau te fuhi. Hau. Tamaha no fasi tuche. Ai, funga si, malaki.
Ko hoku wala sāpate, ko e whihu whatuwha, au whiaki a whātu walu. Ko hoku wala sāpate, ko e whihu whatuwha, au whiaki a whātu walu. I would like to introduce DJ Arnold. Hiki atu e lau ni mākia. Ko hoku wala sāpate, ko e whiu whātuwha, au whiaki ai whātu walu. Ko hoku wala kai. Mo whamai o tuku ai. Mo. Tuku e moua. Te koe mea koe nai alwe ke kakaike. Mo toi hela ia whakafore rei he kua tau mea. Whakauria moi. Koe. Ko hoku wala kai. Koe whiu whātuwha. Au whiaki. Ai toka hongo fulu. Taha whasi. Kakai tonga Ateroa muni kulofa Lafi moto koe toa Haofi haka masiba koe toa Maloti che. Como mau. Ko lau ne wosi ako I koski mo tol hok ofisi. O mo toto e fai e mea ke. E to o kotoha mo certificate. O kuyai, ai ki mo tu I mohenga, ala fianga, o eku tama. Ko e fala, e hongo fulu. Mo kataki o lava mai ki loto. Matema atonga hiki tue tue Ahoe ni ahoe whakatete He kuolangi taua hono whinangalo He matema atonga ki holoto He matema atonga ki holoto
Mohenga la fianga. Fala paongo uongo kumi e nima. Fala fihu uongo kumi e ua. Fala fihu te kuma nima e tolu. Atoa e fala koe feunga mo e fala e tahamano. Wow, fiakeia. DJ Kito. Ya. DJ toka nga mai ka te au. Koe mau hau pakpaku pe ka tokta. Ko awen makente ta alfa kaku. Ko e fala e hongo fulu ko e ni o ko awhia ke ia e whātu walu. Pe aku mou mamata mai pe ko ngahi. Fungani a kea ngahi kafu papalangi e hongo fulu. Pe a oku iai mohono kato teu. Oku whao ai e ngahi kaloni mo e lolo hoi hoi fua o loto sene whakafofa. Ko e ni a he kato ko e ni. Kai oua te mo fu sio I pe tonu wa fa matala. O kuyai makeni o kuyai pe mo e fala te anga. Ko e fala pa ongo te kumi manima. Whawhae, haho mouto e mea mouto fute he nago o si mauloto ea mea koe ni. Koe fu whala te kuma nima tongi tongi tui matala ia kau, ake ai ripen ai China. Tuku ki loto. Motahat ki loto. Tuku ai. Ko e whala te anga ni o Malia Vito. Pea kai mo te kai ke uia tuku mo hau ki moa. Feunga pe ia he na kai ke mo kau moa he ku kia wako. O kuiai pea mohono pui pui. Ko e fuatanga toka hongo fulu. Tamasi Vito. Ko e koloa eni na aku hangao la langa mo fe uno ki e aho ko eni. Ko e koloa whakaosi o ko uloto ke o atu Tamasi Vito. O kwa e api o Maria fika tolu hiva West Poteni Ancliffe. Amusia koe ke lava mai pe mei umutangata ko mau atu ai motu I peito ko teu e Maria ke tautu pe ai o tapiripiri mo ke sio ki malai vagapuna o tari folau he koe uhinga ia na e tuai ai e kufiri I Mario Maria he na ufie ma uhataha ke hiki mai mohono whakaiku ki a te au. Mo e fala, mo e papa, mo e mea kotoa. Isa, mai tola ni manoa. Na. Kata kore ke whakarelei e pangai ka to kokoa. Ko e tola ni manoa e lava huaka. Ko e hoko whatongia. Vito, o kai mo e apia taha. O ko itonga iki. Ko mau. O ko tu uia I vae o popua. O nuku alofa. Ko olere atu pehe halalahi. Pa ke kumi atu ai. Ke whai aha mea. Kai ke. Ko e kotoa e koloa ko e ni.
Mo e koloa kuo ta Latu. O ki kai ke toi whai lo ngā uaia. Koe orewa pe ke loto amanaki, ke kakato ni ofa ya koe kai toki ririwe a piko nei mi. Me ahoni o whai atu, koe foi lea pe a amanaki ko au. Ka maa fatua hufanga whatapu ko au. Pea ka ita amanaka pirinta ko au. Koe ngahi mea ia ko utala atu whika watu mo i whamiri koe ni. He ko mau ngahi hoa, o ngā upuke kotoa pena tohe ko au. Kai kehe, koe kotoa, ai ngahi koloa koe ni kua ufola nima o tuku he pangai. Ko ufuaki a mai whaere. Whamore. Mo ka atake asi ngahe ko hingoa peo si sukalai si o ko ilo. Pea ko mo whakalau mai hingoa o ikai ke umanatu. Taile kuliana. Ko ofa te sinon ke sinona. Ko ke hanga o fili iau. Ke uhoko ko hoa ofa anga. Pake ofa ia te au. He ko whakaha e ku ofa. Whakatok sino, whakalau maria i he aho koe ni. O kai ka hamea ma. Koe ki takapau. Pea moe lai kulasi koe ni. Pea ko kore whamore ke matanga. Mo whamore iau ka ku hala e ku to'o whatongia. Kai tuku pe ke whakahoko whatongia. O whakatatau ki e fie mau ai whae. Kaine kuriana. Mo whanga te hinga, mo whanga tau ke te. Koe ni. O atu, pia tuku atu mo Maria, ofa he whae a Vito, hange koe ku ofa he whae hoku mari. Pake ako ia te au, ai te mo ke ki I ita, kai ke, ita whakalau mari e moanga vai o hange ko au. Tā maha whasi, pia ko kore, ki, ko whae, kai ke fie mari, ko kore ke hau ke ta whesio whaki e pangai. Ko wheho, weta ko mate hono mari. Famili, ia haa sinkolo hena. Ko kore atu ki e famili, mo kataki. Mo hiki ata mo ngai fala malo ko alat ko mawau ke mama ia hiki ngai fala la lahi pe. Kataki. Koe lava peho mo koloa. Pea tau hike malu he ko hihifo eni. Teria na ngalo. Koe uhi ngai whae, teu mai foi whatongia whakaosi. O iki pea moe ka inga. La paha pea mo lolo pa aumo. Kou kore atu. Mo ki paspasi mai au he kou hela ia. Mo ta utu hena pe koe ale ka mounga he ko osok whatongia. Fe pot. Koe, o kuiai e motui mohenga mau, o eku tama. Pea, hai mo mouha. Koe mohenga mau, o eku tama. Ko ha molofia henga ahoni, ke kei whakahoko e. Ka mou manatu. Koe mohenga mau, o Malia
Tukui lotu. Ko e whala uongo kumi e ua, au fia ki ai wha tu walu. Ai mo mo hau na hange ko ui mea e toko tahta ko kai a whalai kai ui. Kai, koe mea koe alua o kai kia mea pehe. O ko ulo iau ke toko ke kakai tangata ka koe ke ulo iau ke koloa. Moha. Koe whala paongo, uongo kumi, e ua. Au fia ki ai whātu walu. Ko hono mohenga maueni. Koe mohenga mau o Malia. Isa. Koe si whatongia ia pe koe ki motu i koloa ia ai whaere. O kune tau hipe i api. Koe taimi koe o whakamoko anga e vaange e tamā mohono hoa o whaanga. Hihifo ke maulongosi o kia ipe mohenga mau e tama. Tue nga fae mo mai o toi takaya to whakafoki e koe mea ia a malo. Soli mai wa kasangara member toso tigna tuki tigna kere soli mai wa kasangara katua ninda venuanga nakabe nakatigna tuki e namdola kere na soli Sangara kona kunea dinana Masutikna Tuki tikna Kere soli maiwa Kasangara E tō whangamari e koni ke whangamalo whoki e whangawhaea Vito ka pehe whake whangawhaea Malia i he whakahoko a homo whatongia. Ko taua o main ke o si angai tau po kalama pe ki mua pe miniti pe meheni te o whakawhea i o ngomea mali ke tō e whangamari e koni ke na whaiha whakamalo ke te motolu pe askea hake pe ka tau ngahi o wau ko toa pe tau kamata ke lotu tau whakaosa ke lotu kui ngā ko e ki pe ko ia ko ne osi pe lea ngomea mali te kole mua ka piso pe maka neti moli ke ne whakaosi pa ko e lava ia e tau kātonga. Ko whetofo ke whainga malia koni ke ate whakamalo lahi au pito mo honga ia ki he toko taha ko toa pe i he malomalo e whaleni. Ko kore whamole mole atu whanai au tō no penai siwa heo amanakia ngai tō whatongi i he kulea e whai whatongi at me muani ko MC ko kole pe ke hu whanga he lotu kau ofa pe na mo mau hapo fia I mo mea mai ke tau ka ngā whawhiawhia, I e whao whaamiri fo o, a Simione Malia Vito. I'd like to take this opportunity to say thank you so much to each and every one of you. As I had previously mentioned in my welcome, if it wasn't for you, it wouldn't be an occasion. An occasion is not an occasion where there's no guest, where there's no happiness. Two families coming together can sometimes be hard. But I think tonight we've witnessed where two families, different villages, different background, but when we put God first, everything is united. I hope that overall you were exposed to the Tongan culture and you've learned what we are as Tongans, what we cherish. And one thing about our Tongan culture is that it's very much structured. Everyone knows their responsibility or their structure in their family hierarchy. I do apologize if there were any words
anything as I might have done as a shortfall in my responsibility in your MC, but I hope that overall you had a fantastic time. I hope you go home safely and all the very best. I'll just finish off to the bride and groom. I love you guys heaps. All the very best as Mr. and Mrs. Vito. Malia, I'm married to Malia's youngest uncle. My husband is Tuita, and that's Malia's youngest uncle. Ko takai fala ke family ko ni, ko kuspaniti, ko holo anga ia, oh Maria, ko ia sisita, ko tungani sisita haya, o plinta na maulava mai menusila. Katak famol-mol ko pa na hafatongia na tono no, kago ofala ya katek motol ko toape, famalo iho mo ofa, iho mo tokoni, iho mo lotu. Me mawinga lotu ek tau ilo ko toape tau mai me tau ki fonua sisi. Koe mea pe tu loa o a o tangata koe lo tupe o falaya tua o feikia. Firstly and foremost, I'd like to thank our Heavenly Father for blessing us here today, that we're able to celebrate this joining marriage. I'd like to give thanks to each and every one of you that were able to attend tonight to help us celebrate this memorable moment for us. I'd like to give special thanks to my mum and dad for raising me to be the person that I am today. Special thanks to my Meektangas that came from Hawaii and Tonga. Thank you for being able to attending tonight. I want to thank all my aunties and uncles that came from overseas. My friends from work, Vito's family, Vito's mom, brother, cousin Lina from America, and all his family that came from near and far places. I'd like to thank you for coming to celebrate this night with us. I love you all, and I hope you enjoyed your night. I do apologize if something was not done right. I apologize. I don't really understand the Tongan culture as much as well. So I hope you enjoyed the night and drive safely. And you're gonna talk. And I'll give the time now to Vito. Kai atama mo ko fenga marion ko mau. Eu tua fa malo. Ka ko toma fa malo ben ke tama hevani ko fenga mari le ulo ke tau ma. Ulo ke tau ma lo faren. Ko ui ko ha tau mo afisi simu. Ulo ke ma lan foto pem do tahan ko Maria. Ulo ke fa ko ahon bala ke ma tau ka nga fi ahon. Famalo fugen ke família Maria atu fa papa ke fahu o tu go devo que atek moto ape ko família lava me to apure anga ko tamu aku lava ke ma fa ko to tangoni lava ke ma fi ai ko tu ko kamata anga ai ha família fiaten fa papa Bufa malo ke pisop malo lo ke ngai tokon tala ifar ngalawa ke lalang aki au e fa paya me ke woti pe fono ko ni pe fa malo wen ke pisop lo tongani pisop mai lang fa malo to ke ngai tokon pe ti motor lo to pe ko bot meskoti Como vi ka uma família, mo ofa, foi me matek mau, o lava que tá fia ahun. Famalo wen que tá vaga fae, pego família fae, evo que fa papan que fahu. Tu famalo de que família
tangata iki ho mo ka nga ka fata pe mo tiki maua ya hon I hono pou ai tamu au lava ke ma fotu ya hon o lava ka ka pia fa malo atu en ke tenga ko to ai family heni pehevo ki do fine na lava me mi America si ka nga lava ke ma pahan do futu pehevo ka ting motor pe ko to pe ko bot mo ngahi mata ofa ko to pe na lava ke fra hok fa mo pe hang hai ki o ma ngai tapuak ke lava ke tau falala ka lava ke tau fi mau fala ite ke ngoma tu Maria printa pe ka manak fa malo atu ngahi ngau na mga ito koni tari ke lava ke hoko Maria ko hakoa faanga ia hon mo fai atu fa na ma fala yen ke fa e ko igo e fa Maria ne lava mai ai ke lava ke u ka nga mama ta pe moia ia hon pe la ke fia fe fa malo ni ke tik motor no ko to ape homo ofa fa ta wang te tau matu ke hon anga e ki to ni tau to ko tu go le am fa malo la ke boate la to fa mo ke tik motor squad amen Tamahewani ko nga na mau whatata mai ki he feituuni. Koe ngā ko ha talawo mo Moimoi e nā whaua family fo. O mau tuku ai a whawhitai mwha malo ke Fiona ko e ngahi tāpuaki. Ko ke whakainasa ke mau ui. Tau te whito ki a Vito pepe. Whai tāpuaki nang mua ki naua ke hoko atu. Ai nā ngā ue ki hona family pe lawa ke nā maua i ha whiwhia i e toe ngā we nā mo ui. Whai tāpongi nā ki mautolu koe family, pa pe ke kāinga. Koe ngā koe whainga maari e nā lawa ke mau heni ai. Kai aha mau mātuku atu me wheitu uni. Kei hanga mua malu e mau mu ui me ngai whainga taa kotope. Mau koe whamori ki a Fiona. Ko ngai tono no u hama te ki mautolu. I longa ngai tāpuaki, mo ngai monu ia. Koe ke lawa ke au sia he lot vai vaini ke whia lotu a Fiona. I he wapa o sisu kolaisi. Amen. That's the last song.